ดีครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านสวัสดีครับผมและดร. ไฮน์เชงเกอร์นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ EMC ก่อนอื่นผมขออนุญาตสอบถามท่านนิดนึงนะครับว่าเสียงภาพต่างๆที่ท่านได้รับชมอยู่ปัจจุบันนั้นใช้ได้ไหมครับถ้ามีประเด็นอะไรต่างๆอาจจะพิมพ์เข้ามาทางข้อมูลสื่อสารได้นะครับวันนี้ผมวิรเชษฐ์ขันเงินนะครับในนามของประธานบริหารสายงานประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับประธานบริหารเจ้าหน้าที่สายงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับขออนุญาตนำเสนอเรื่องของหัวข้อบรรยายทางด้าน EMC นะครับหัวข้อวันนี้ก็คือความป้องกันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า EMC ที่วิศวกรต้องรู้นะครับซึ่งมีสองผู้บรรยายก็คือผมแล้วก็ดร. ไฮน์เชงเกอร์นะครับขณะเดียวกันเพื่อจะให้การบรรยายต่างๆนั้นเป็นเนื้อหาที่ได้สอดคล้องกันเนี่ยเราจะใช้ presentation นะครับของดร. ไฮน์เป็นหลักผมก็จะขออนุญาตสรุปหรือว่าอธิบายเสริมเป็นช่วงๆนะครับซึ่งในวันนี้เราทำเป็นการบรรยายซึ่งเริ่มเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะดำเนินการประมาณ2 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเป็นเวลาที่เปิดโอกาสให้มีคำถามหลากหลายนะครับผมขออนุญาตกล่าวถึงหัวข้อการบรรยายวันนี้ก่อนนะครับว่าหัวข้อการบรรยายวันนี้เอกสารการบรรยายนะครับจะส่งให้สำหรับผู้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับในภายหลังอยากจะให้โฟกัสในเนื้อหาที่นำเสนอแบบนี้ซึ่งพาร์ทนี้เรียกว่า EP 2นะครับ EP 1นี่จะพูดถึง overview ของทางด้าน EMC โดยทั่วไปแล้วก็เมื่อเราดำเนินการบรรยายไปถึงช่วงหนึ่งแล้วนะครับดร. ไฮน์ก็จะพูด introduction ใน EP 1ใน EP 1นั้นจะบอก background review ที่ผ่านมานะครับในรอบ2 เดือนที่ผ่านมา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ซึ่งเป็นซีรีส์2นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟิลเตอร์ shielding นะครับในเลเวลที่เรียกว่าเป็น product level ก็จะมีเรื่อง grounding ด้วยหัวข้อวันนี้จะลงลึกแล้วก็หวังว่าการนำเสนอวันนี้จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้านะครับที่เข้าร่วมฟังการบรรยายวันนี้จะมีค่า CPD อยู่ 30,000 กิจนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ดำเนินการตามกฎเกณฑ์ของทางสภาวิศวกรนะครับที่มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมประชุมระยะเวลาในการเข้าร่วมประชุมก็ผมจะขอเริ่มการนำเสนอโดยการที่แนะนำดร. ไฮน์เชงเกอร์ก่อนนะครับดร. ไฮน์เชงเกอร์นี่ก็อย่างที่บางท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับว่าเป็นวิศวกรอาวุโสนะครับวิศวการทางด้าน EMC ของบริษัทคัมเบลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแล้วก็มีส่วนในการผลักดันสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับของบริษัทคัมเบลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับไฟฟ้านะครับผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรมต่างๆก็จะเป็นผู้บุกเบิกนะครับแล้วก็สร้างต้นแบบจนกระทั่งสู่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับในระบบทำไฟฟ้าขออนุญาตเรียนเชิญดร. ไฮน์เชงเกอร์นะครับเริ่มการบรรยายนะครับโดยพาร์ทแรกเป็นรีวิวของ EP 1ที่ผ่านมาครับดร. ไฮน์เชงเกอร์ please
Can you see and hear? Yes. Good. Then good afternoon, everybody. I hope that I have many participants who joined the first part already. First part, couple of months ago. And anyway, I will do a short, let's say, review of that what we have heard in the first part, and then I will move to the second. As in all my presentations, it's quite long to listen to me. If you have any questions, just interrupt me. We can stop anytime, and then I can try to explain, or we can discuss. Also, if you disagree and have another idea, we can discuss about this during the presentation. It is not important that I go through all the slides and make the show here. It is important that after the presentation, you say, okay, that was not wasting time. This was a good presentation. I have heard some new things and we could discuss, and it was worth the time. That is what, from my side, is the goal. So, the presentation itself, it has overall 5 parts. It's a lot. The first part was about why do we need EMC? What is EMC? And I tried to explain this different, let's say, phenomena. And, I already don't like very much the expression EMC, because behind this expression, there is electrotechnique, there is physics. There are no miracles behind this. This is current, these are voltages, this is electromagnetic waves. That's it. This is actually behind the EMC. And let's move to an overview of part 1. You have heard some weeks, months ago already. We talked about the risk assessment. Risk assessment meaning what can happen? Why do we have this expression EMC? Why do we need this? This is about risk assessment because, as you can see here, I hope you can see my cursor here. Everybody knows when you sit in the car and you have a mobile telephone, you listen to the radio, and then in the radio you hear the you know exactly, yeah, mobile telephone is talking with the base station, and this is annoying. Yeah, it's not nice because it's an EMC impact. The mobile telephone disturbs your radio. It's not nice, yes, but everybody lives with it. And then the next step, if you go to your ATM, and the ATM, you discharge maybe electrostatic discharge, or you go close with your mobile telephone and the ATM has some weak electronics, some broken cable or something, and you want to have 5,000 bahts and the ATM gives you only 1. Then you don't say, oh, might be lying, huh? Then it is a problem. Because then this is an EMC impact, but it hurts already. And if you go, let's say, one step further, you sit in the elevator or standing in the elevator, and the elevator stops somewhere between the levels because maybe a burst or surge impact on the controller on the roof happens, and you have to spend the weekend in the elevator. Then it is quite, let's say, annoying already. And if people die, like shown here in the picture, then it's a deep impact. And then it's not anymore just annoying. Then it is really, really dangerous where people die. This is also EMC. So in the end, we have to see where can we tolerate impact on the electronics or between the products, between the systems,
And where do we have to do something? Look, maybe 20 years ago, if you think about the radio, everybody listened to the medium wave, to the long wave, to the short wave. There was no ultra short wave, UKV in band 2. Everybody, if you try to look or listen nowadays, it's gone because it's only noise there anymore and disturbances from power supplies and so on. So this natural source is already destroyed. So this electromagnetic compatibility is a natural resource which has to be controlled. This is why we have standards. This is why we have limits that we can avoid injure people, damage products like shown in this picture, and so on. This is where we have talked last time about in detail. And then I have said, okay, if we have some, like here, some bigger electronic system, and we want to look what happens, how to start there, what about the EMC? Actually, we have to look at the boundaries. This is what in the standard is also explained. They say, okay, the cables are one boundary, the housing is one boundary, and we have to see, is there an impact from electromagnetic waves, from electric field, magnetic field, or is there something which affects on the interfaces, on the cables, currents, voltages? And if you look closer to it, this was then, it's called coupling phenomena. The next step we said, okay, we have a noise source. And the noise source is maybe your telephone, maybe the microwave, which produces bursts, maybe the drilling machine, which produces electromagnetic disturbances, maybe the lightning, which creates a surge. And this energy goes from the noise source to the sink, to the load, to the victim, which again can be your computer, which can be the elevator control, which can be the electronic in the car or something else. And then we have a noise channel, a noise coupling channel, better. And this coupling channel can be a system between systems. This can be some distance over electromagnetic waves. This can be a cable. This can be between electronic PCBs. This can be between components. And there, from the noise source to the noise sink, we have voltage, current, or electromagnetic energy. There are only these three. There is no other thing which can go from the noise source to the noise sink. Voltage, current, electromagnetic energy. And this, one of those, or a mixture, which is also possible, going from the noise source via the channel, will impact the noise sink. And this is called electromagnetic impact. So there you see it in more detail, the noise source again, the noise sink again, and we have an electric field, a magnetic field, or here a line, a cable, which produces some inductive coupling by a high current, or capacitive coupling by a high voltage, and this disturbance energy will go from this one cable to the other cable and will cause some impact. And this is where we created the standards. We said, okay, maybe this victim here, the sink, is too weak, has not enough immunity against this disturbance here. This is why we have in the standards the immunity levels, where we say, okay, a certain amount of disturbance has to be accepted by the victim not to show malfunction. Or we say, okay, this noise source or this cable emits too much more than it is allowed, that the noise sink, the radio, the elevator, electronic or something else can withstand. Okay, then we have the immunity, the emission, and the coupling mechanisms. Good. If you go closer to the next step, this is everything, let's say the repetition from the part one, just to get you into this issue again. And then we said, okay, if you look at the impacts, what happened in the world of EMC,
what happened in the world of EMC means what happened in the world of electric science, of physical science. If you look at the system, a big system, a plant, a factory, we have some issues which can happen: weak grounding, wiring errors, poor filtering. And if you look at the device, radio, some computing devices, I don't know, inverters or something of any machine, you have again weak grounding, system wiring errors. These are the most, let's say, problems, most weak points found, let's say, in over the time. This is experience. And in the assembly between the PCBs, between electronic PCBs, you again have layout mistakes, wrong wiring, weak grounding systems. So in the end, if you look at it, I call it steps of integration. At the system, the device, the assembly, the component, the microcontroller itself, the EMC phenomena are the same. They are same. There is this voltage, current, and electromagnetic fields. And if we understand, let's say, the principle, the electric principle behind this phenomena, we have an understanding and solutions for the whole world of EMC. There is no difference. Why should the current in a system be different than in an assembly or a component? It's the same. The electrons moving, charges moving charges which cause current, and the current causes then the fields. Everywhere the same. And then we said, okay, an overview, the system plant, protection against. We say, okay, in which system of integration we have to protect against which phenomena? And then we say, okay, we have to limit for the system, the surging, the equalizing currents over the protecting, the PE, the yellow-green wire, for example, between the different stations. In the device, we have conducted emission, radiated emission. In the assembly, we have, again, radiated conducted emission. And in the component, we have at least, we have to look what is about in the component, what causes here the emission or the weakness in immunity again. I have seen controllers, for example, graphic controllers, which have in the emission, radiated emission, up to 40 dB difference from the one controller, from the one company to another controller to the other company. So there are big differences, and this is in the end electronic design. These are harmonics produced in the component. So the phenomena are the same. Let's say the limitation may have a little bit different concepts. For example, at system level, we said, okay, we have something which is the equipotential grounding or the cabling, the shielding of the interface cables. We talked about what is shielding. We talked about why do we need the grounding here. And then we go to the device level in the product. We said, okay, this is what we want to talk today about later in detail. For the device or product, we need a shielding. And if the shielding cannot be done the proper way, because, for example, a modem, we say, okay, we have only a plastic housing. Then we have to spend more effort in the PCB, in the layout design. Then we have to have a proper grounding system with the filters on the interfaces. And then for sure, if we have interfaces, there are cables. The cables need, again, a proper grounding, proper shielding, or a symmetry. If it is a symmetrical signal like HDMI or USB, this we need to take care of. The assembly level, the electronic boards. Again, we have a layout, proper filter system, which has to work together with the housing at the product level. And we for sure need to take care of the EMC compliant circuit design, the signal integrity. There we will talk about next in the part number 3, we will talk about signal integrity, because just short introduction, the digital signals are a sum of sinusoidal harmonic signals. So how we deal with
impedance matching, how we deal with harmonics, is eventually then what gives the amount of, let's say, radiated emission we want to have, or we can depress and attenuate. The layout design, the layout concept, it's not just auto routing by Mentor Graphics or by Altium Designer or whatsoever. There must be spent a lot of effort about the grounding and layouting system and how the signals are done. For example, this is an 1 gigabit Ethernet design where you have here symmetric channels for the gigabit Ethernet. And here the transformer. So it must be done the proper way. And last but not least, also when we talk about the assembly level, we have to take care of the immunity. How can we filter the transients? Here, for example, push-pull output of an industrial board. We have to do with the, for example, diodes here, the transient suppression. That's EMC on the assembly level. And then again, at the product level, at the circuit, at this component level, on the lowest level, if you see here, that's a cut, a screenshot from Mauser Electronics. You see, you can have here ICs, DC-DC buck converters here, switching with 52 kilohertz or 2 megahertz, and there is a difference in the switching frequency, and there is a difference in the harmonics, and there is a difference in the circuit design, what you have to deal with. And when we talked before about the coupling capacitance between cables, we can also talk about the coupling capacitance here between the drain of a MOSFET and the gate of a MOSFET. In terms of cable, we talk about mutual capacitance. In terms of a MOSFET, we call it the Miller effect. But the problem in the natural phase, in the basic physical phenomenon, it's the same. It's a parasitic capacitance. It has another name. And let's say also the workaround is a different. Sure, if I have two cables, I increase the distance or I improve the shielding. Here, in terms of the Miller capacitance, here I need a clamp diode, or I need something which here drains the charges to the ground here. These are different things. Also in next part number 3, we will talk about how to avoid the Miller effect. Here you see the ringing of the Miller effect. Yeah? It's on the component level. It's the same EMC phenomena. Then on the system level, I had some examples. I have to hurry up a little bit because we still have a lot of slides before. You can do it like this, not to ground, for example, here the chimney of an what is it, an exhaustive chimney for air conditioner or something. If it is not grounded and you have some lightning here, you will have all the energy inside the room. If you have some grounding outside the building, it will be drained outside the building to the earth and not going into the building. That's a matter of concept. And then we talked about surge protecting devices. If you have some component outside the building, some component inside the building, we need surge protecting devices, or you don't need to be surprised if the lightning energy will be inside the building and destroy the equipment. Then we talked about different classes of surge protection devices, different classes against different phenomena. This is defined by the rise time and the pulse duration. You see rise time of 10 milliseconds, pulse duration 350 milliseconds. The longer the second number, the more energy in the pulse. The shorter the first number, the shorter the rise time, meaning the higher the frequency in the harmonics. This is how we can distinguish this. So impulse rise time, impulse duration. Duration has something to do with the energy then in the impulse. Good. Next slide. Then we talked about why do we need equipotential grounding, bonding. It has 3 different reasons. These wires here, they are not for fun. The one is the protective earth, meaning this is if people touch some electronic device, some electric device, washing machine or something, that they don't get
heard. The next one is the functional grounding, meaning the filter, for example, and avoiding equalizing currents. And the third one is about the lightning that goes down to the ground and saves again or protects again the indirect lightning. This was some example. I skipped this one. Yeah, and then we talked about the cable shielding. What is cable shielding? Why do we need it? Cable shielding is nice to have, but you have to look exactly what do you get. This is an HDMI cable, very expensive, 2,000 baht, 3 meters, and only rubbish. Why rubbish? You see here, let's say the coverage degree, meaning the amount of coverage of these wires here is very poor. So they saved a lot of money by putting only some wires here. Then they cut it, many wires here. Why? Yeah, if I cut, I don't need to solder. I save money. Then this here, this is just some foil. Has on one side it is covered with let's say conductive aluminium. At the other side, it's non-conductive, meaning it has, it's isolating. And this wire here is the wire which should connect directly short to the housing here, because this is the shielding effectiveness. Then what is the functionality of this cable here? And you know, about 1 centimeter has 10 nanohenry. So if you think about this 5 centimeters here, the higher the frequency, the less shielding effectiveness you will have. So all in all, it's rubbish. And then we talked about shielding. How is shielding effectiveness defined, and how is a coaxial shield working? And a coaxial shield works like a common mode inductance, by compensating the inner inductance with the inductance of the shield. This has something to do with the mutual inductance there. And this means that in the end, all the current which goes inside the signal through the load will go back over the braid here, over the shield, and no current will go through the ground. So this is the functionality. I cannot go into the detail because we don't have the time. This was part 1. But we also have seen that a coaxial cable has a lower corner frequency. The lower the frequency, the less shielding effectiveness this has. This has something to do with the losses in the cable, so meaning with the resistance of the wire inside the cable and the resistance, the losses of the shield. And there we have a lower cutoff frequency, meaning you will see that, for example, an RG58 cable doesn't work very well if you use it for your audio amplifier. If you have frequencies below 10 kilohertz, for example, the shielding effectiveness of such a cable is very poor. Yeah. So, but the higher the frequency, the better the shielding effectiveness. Okay, and then we have seen if in terms of low frequencies, you want to use the coaxial cable, it's good to isolate here from the ground, because for low frequencies, you don't have the mutual compensation of the inductances here. And then a part of the energy goes back via the ground, and then you don't have the shielding effectiveness you need. And then you have to hum the sound, the deep sound, the 50 and 100 hertz in your speaker, for example. Then you have to isolate this. This is why the people then cut here, and the return ground goes over the braid or the shielding. Then we have seen the weaknesses. I have told you already. We can skip this one. Also, this I have shown you how it should be, how it should look like. If you have a professional cable with a really good shielding effectiveness, you should have a metal housing. You should have the shielding connected to the metal housing here. Short wires here, no wires cut. Yeah, only use in the cable these wires you really need. And stable connection between the connector and the housing. But you know, that's not a matter of the price alone. It's a matter of people have to make the cable the right way, of understanding what is important and what is not important. As I told you, this cable
This was now modified by myself. In the beginning, it looked like the picture before, 2,000 baht, 3 meters. It's wasting money. Okay, this was the part 1 in 30 minutes. ครับก็เราได้ฟังดร. ไฮรีวิวในการนำเสนอ EMC นะครับที่31มีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะเป็นบรรยายรายไตรมาสที่เน้นด้าน EMC ก็ปัญหาของ EMC ผมก็จะตามทันไม่ทันก็ผมขออนุญาตช่วยสรุปเป็นประเด็นนะครับว่าดร. ไฮเนี่ยนำเสนอในประเด็นของrisk analysis แล้วก็ risk assessment คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับแล้วก็ดูว่าการประเมินความเสี่ยงซึ่งมีตั้งแต่ระดับเบาๆจนกระทั่งหนักๆนะครับเบาๆก็คืออาจจะทำให้การสื่อสารมันมีการเพี้ยนไปบ้างอันนี้ก็เรียกว่าเบาๆนะครับหนักๆจนกระทั่งว่ามันทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบต่อชีวิตเช่นกรณีของการทำงานอย่างรถวิ่งไปแล้วนะครับปรากฏว่าเจอเบสสเตชันแล้วทำให้แอร์แบ็กทำงานผิดพลาดและเกิดอุบัติเหตุเสียหายจนกระทั่งเสียชีวิตหรือการทำงานต่างๆมันทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นระดับความเสียหายของงานที่เกิดขึ้นหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดจากอิทธิพลของแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีตั้งแต่ที่อยู่ในตามระบบที่เป็นสายตัวนำหรือตามระบบที่มาทางอากาศอันนี้ดร. ไฮก็ได้กล่าวถึงเรื่องของ risk management นะครับโทษทีครับ risk analysis แล้วก็ risk management ต่อมาอยู่ในส่วนของอีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญในพาร์ทที่1ก็คือเมื่อเราจัดหมวดหมู่ระดับของ EMC ระดับใหญ่ก็คือระดับที่เรียกว่า system level นะครับมีอยู่4ระดับนะครับ system level แล้วก็มาถึงพวก device หรือพวก product อันนี้กลุ่มที่2แล้วก็ย่อยลงมาอีกเรียกว่าเป็น assembly หรือว่าเป็น PCB level หรือที่เรียกว่า circuit level นะครับอันนี้เป็นเลเวลที่3แล้วก็เลเวลที่ย่อยที่สุดเราเรียกว่าเป็น component level EMC นั้นปัญหาการเกิดการรบกวนหรือปัญหาที่ทำให้เกิดinterference เกิดขึ้นนั้นก็เกิดในหลายหลักการคล้ายๆกันนะครับแต่มันมี common อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราต่อเรื่องของระบบเช่น grounding ที่ผิดระบบ grounding เกี่ยวข้องตั้งแต่เลเวลที่1นะครับเลเวลใหญ่สุดก็คือเลเวลของระบบเลเวลของตัว device หรือ product เลเวลของ assembly เลเวลของ component การเชื่อมต่อหรือการ connect ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบ grounding นั้นถือว่าเป็น common issue ก็เลยเป็นหัวข้อที่ทางดร. ไฮก็จะมานำเสนอในครั้งนี้นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีเรื่องของมี3เรื่องนะครับมีฟิลเตอร์มีชิลดิ้งแล้วก็มีกราวดิ้งดังนั้นสิ่งที่ดร. ไฮได้กล่าวนำนั้นจะเห็นว่าเราก็จะมีคำถามว่าเวลาต่อสายกราวเนี่ยในกรณีต่อสายชิลเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะของโหลดปิดนะครับสายชิลเนี่ยทำไมต้องต่อ2ปลายลงกราวการต่อ2ปลายลงกราวข้างซอร์สกับข้างโหลดจะต้องต่อตัวสายชิลลงกราวเพื่ออะไรสาระสำคัญก็คือเพื่อทำให้เกิดลักษณะของเป็น common mode cancellation นะครับ common mode cancellation ก็คือสัญญาณที่เป็น differential mode สามารถส่งจากซอร์สไปยังโหลดได้สัญญาณ noise ก็จะถูกหักล้างออกไปนี่คือเหตุผลที่ถ้าฝั่งโหลดนะครับมีการต่อโหลดลงกราวสายชิลก็ต้องชิลทั้ง2ปลาย
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สองคือในกรณีที่ฝั่งโหลดลอยนะครับก็คือว่าตัวโหลดนั้นมันลอยอยู่เพราะฉะนั้นการต่อสายชิลจะเป็นการต่อซิงเกิลเอ็นนี่คือสาระสำคัญที่หลายๆท่านอาจจะยังมีความสับสนแล้วก็จากประเด็นตรงนี้ยังสับสนอยู่ผมก็ขออนุญาตสรุปให้เห็นชัดๆนะครับแล้วก็หวังว่าต่อไปหลังจากนี้ต่อไปนะครับพาร์ท 2เนี่ยขอให้ทุกท่านได้ลองติดตามแล้วก็ผมก็จะขออนุญาตมาสรุปเป็นช่วงๆนะครับโดยที่ถ้าหากท่านใดมีคำถามต่างๆเนี่ยถ้าไม่สะดวกที่จะถามโดยตรงจะถามเป็นภาษาไทยหรือเขียนมาก็ได้นะครับผมขออนุญาตคืนเวทีให้ดร.ไฮพูดในตัวพาร์ทที่2ต่อนะครับดร.ไฮ please Thank you. Can you hear me? Yeah, I hope. Yeah. Now we talk about the EMC at product level. Today, the issues are shielding of enclosures. I think you must switch off this one here. I still hear the echo. Yes, okay, now better. Shielding of enclosure and the grounding. The grounding I talk about, this has something to do with part number 3. So I would recommend participate in part number 3 to get an idea about what is filtering, what is grounding. Let's start now with the shielding of enclosures. Shielding. Shielding meaning to avoid coupling of electric, magnetic, and electromagnetic waves, energy, into the electronics. Shielding also means to increase the shielding effectiveness of peripheral cables. So if I talk about the fields, it has something to do with field theory. And I don't want to go into the field theory of the electric and electromagnetic waves today. This would be too much. But at least we have to touch it a little bit. An electromagnetic wave has to be distinguished between the contribution, the portion of the electric and the magnetic field. You see here I have done a mistake. Magnetic field is the H and electric field is the E. It's changed here. So magnetic field H, electric field the E. And these two together, the ratio between the electric and the magnetic field is called wave impedance. And this is the basic understanding of the shielding effectiveness. We have to distinguish between the electric, the magnetic, and the electromagnetic field to understand about shielding effectiveness of metallic housings. Who precisely is interested in this, let's say, issue of shielding effectiveness, we can give you a special lecture later if it is interested, somebody is interested about the details. The special lecture for shielding effectiveness takes about 8 hours. This cannot be told in 15 minutes, but now I can at least give you a short overview. So as mentioned, the ratio between the electric and the magnetic field, which are both oriented fields, vectorial fields, is the wave impedance. This means also the wave impedance is a vector, has a direction. Yeah? And what is not mentioned here, as you should know, the electric field has a source, the divergence of the electric field is not zero, has a source, but the divergence of the magnetic field is zero. It's a potential free source. It has
It is a loop, and this is what it distinguishes here. So, example, the source with a large current compared to the voltage. So the source with a large current, with a large magnetic field compared to the electric field, yeah, is, for example, a wire loop. And this is predominant a magnetic field. So if you have a wire loop, where can this wire loop be? This can be the loop antenna on your roof. This can be also just a current source, a trace on your PCB. This can be a piece of wire. This has a predominant magnetic field. In the magnetic field, as you can see here, if this is big and this is small, there's a low impedance. And this we have to know. So a source impedance is small if this has an alternative current going through this loop. Yeah? The magnetic field is high. The electric field is low. We have a small impedance and we have a predominant magnetic field. We are talking about the near field condition. If we go one more step and we say, okay, we have a high voltage and a low current, for example, like here in dipole, or like only, if we have only this one here, a monopole, like the antenna from the radio is a monopole. There, the portion of the electric field is high, the portion of the magnetic field is low. So we have a predominant electric field, high impedance. And if we go to the far field is defined by the wavelengths divided by 2 pi, like shown here. Then we have an electromagnetic field, and then the electromagnetic field in the, let's say, over the transition area, the electromagnetic field then has, where the electric and the magnetic field have 90 degrees to each other, we have a wave impedance of 377 ohm, which is the free field impedance of the free space. So this we have to distinguish. In the near field, we have the electric field and the magnetic field. The electric field with a high impedance, and the magnetic field with a low impedance. And in the far field, we have the impedance of roughly 380 ohms of the far field. This is important for understanding the shielding effectiveness. Let's go one more step. The effect of the shielding effectiveness of shielding of a piece of metal around an electronic is different than the functionality of an umbrella. An umbrella, okay, reflects just the water drops. Nothing goes inside if it is not broken. Huh? In the metal shield, the electric waves, the magnetic waves, the electromagnetic waves partly penetrate, go inside the shield, cause charges, currents in the metal shield, generate currents again, compensate. We have an, let's say, interaction between a magnetic field, a current, a magnetic field, a current, a magnetic field, a current. We have reflections inside, which is shown on the next page then. Yes, they compensate. If you have an incident magnetic field, you will have circling currents inside, induced currents, which again cause magnetic fields. And the magnetic fields, they cause an opposite polarized opposite polarized field again. Then they compensate. All this is, let's say, an effect which then in the end contributes to the shielding effectiveness. But unfortunately, it's a little bit more complicated. If you have an incident wave, for example here, the electric wave here, the electric field goes to the metal shield. Part of that electric field will be reflected. This has something to do, which I don't go into details today because it's too much into the details, but just the shielding effectiveness of the reflection loss has something to do with the impedances, meaning the free field impedance of the field,
the wave to the impedance of the metal shield. This contributes to the reflection loss. Then partly the energy of the electric field will go inside the metal. It will cause currents, and then the permeability and inside the conductiveness, the conductiveness of the material, they are decisive of the absorption loss. These are parameters which distinguish then how big the absorption. So turning the electromagnetic energy, the current into heat in the metal is done then. So we have reflection loss, we have absorption loss, and then if the metal is thin, you will have reflection of the electric contribution, because you have here a difference between the impedance of the free field and the impedance of the metal. So inside the metal you have reflections, and part of this will again penetrate through the metal. And the thinner this is between the one wall and the other wall, the less absorption you have, and the more this factor, this reflection attenuation factor B, as a correction factor here, has to be considered. So we have in the end, if you look to this, we have the absorption loss, we have the reflection loss, and we have a correction factor, which has to be distinguished. Clear so far? It's, I know, difficult to see this whole thing in detail, because there are many factors which eventually then decide about the shielding effectiveness of an enclosure. So I summarize again. We have a contribution, which is the reflection. Reflection meaning which from the outside go to the metal and go back, not go inside the metal. We have the absorption. This is the contribution of the part of the energy which goes inside the metal, and inside the metal turns the energy into heat. And we have something like a correction factor B, which is depending on the multiple reflections, meaning if, and I can tell you, let's say a rough factor, if the absorption loss is less than 90 B, you have to consider multiple reflections, which means then the reflection factor has to be, let's say, added by one more parameter, which is decisive for the multiple reflections. So we have reflection, absorption, and the correction factor, which together, these three factors together, tell about the shielding effectiveness. Do you want to summarize? Yes. Thank you, Dr. Heinz. That's really go in very detail of the shielding concept. ครับก็ขออนุญาตขั้นจังหวะนิดหนึ่งนะครับว่าหัวข้อที่ดร. ไฮพูดถึงเกี่ยวกับซึ่งเป็นไฟฟ้านะครับในส่วนที่เริ่มตั้งแต่ในส่วนที่ความสำคัญมากก็คือความหมายของเวฟimpedance ซึ่งเวฟimpedanceนั้นถ้าเราดูในเรื่องของความหมายก็คือในส่วนของอัตราส่วนของความเข้มสนามไฟฟ้าต่ออัตราส่วนความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับเราเรียกว่า intensity ของ electric field ด้วย intensity ของ magnetic field คอนเซ็ปต์ของการ shielding นั้นมันก็จะมีอยู่2แนวทางนะครับว่ากระบวนการที่จะไม่ให้คลื่นผ่านไปได้เรากำลังพูดถึงคลื่นที่เราต้องการป้องกันให้มันไปนะครับเช่นพวกกลุ่ม noise นะครับกับกลุ่มหนึ่งที่ยอมให้ไปกลุ่มหนึ่งก็ทะลุผ่านไปได้การที่เราทำไม่ให้ขึ้นไปได้มี2คอนเซ็ปต์ที่1ก็คือให้มันดูดกลืนในตามวัสดุของตัวห่อหุ้มนะครับเช่นอยู่ในเว็บไกด์อยู่ในท่ออยู่ในโครงสร้างผิวเรียกว่าเป็นกระบวนการที่ใช้ absorption นะครับอันที่2นอกเหนือจากการดูดกลืนแล้วก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่าให้มันสะท้อนขึ้นกลับดังนั้นการที่เราป้องกันไม่ให้
มีสัญญาณแปลกปลอมออกไปหรือให้ไม่ให้มีสัญญาณแปลกปลอมเข้ามาก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่2อย่างคือ absorb and reflect May I interrupt? May I add something? I want to tell you why I tell this. There is a background over the whole thing. It has an idea why I took this. I hear my echo is done. It's something to. Think about the shielding of a display. Display has a shielding. The display of a monitor, for example. Yeah? And the shieldings are very thin. Okay. And this shielding is non-ferromagnetic material. So it's aluminum, Okay. it's nickel. No, not nickel. It's aluminum. It's Glass. Copper. no, it's a mixture of non-ferromagnetic materials. So 90% of the shielding effectiveness is reflectionless, no absorption. Correct. Think about a metal, a modem, for example, or an Ethernet hub. They have plastic housing. What is done many times is to spray them inside with some shielding material. The shielding material is very thin. Very, very, very thin. This has no absorption loss as long as it is non-ferromagnetic material. So you must use ferromagnetic material like nickel, for example, which then can increase the absorption loss. Yeah? So this is one of the important things to understand. So we have. And you open on microphone. I have opened the microphone. They have some response. Yeah, but I have opened it. I have opened my microphone. Oh, here, Somebody has muted me. Okay. Huh? No better? Okay. But then some. Could you repeat a bit because of maybe some missing information? So then somebody has muted. Okay. Okay. I said why I tell this. It is important to understand that in practice you have shielding of mobile telephone or the screen in front, or on your notebook, the display, or on the monitor, the display. They have shielding. But this shielding is, in 90% of all cases, a non-ferromagnetic material, which is very thin and only works for reflection losses. What I can't show today, this is also depending on the frequency. For example, the higher the frequency, the more reflection loss you have. For the low frequency, the reflection loss doesn't work. So low frequency magnetic fields, for this you need magnetic losses, meaning absorption loss. So you need ferromagnetic material where inside this material you have the absorption loss. So for example, low frequency magnetic fields, you never can shield with thin materials. There's no way. And you need a high magnetic permeability. And you won't have any reflection loss. So this is why I tell this story. You have to distinguish between reflection, absorption loss, and these correction factors. This is the background behind, because some people try to shield with aluminum paper a magnetic field. This cannot work. Yeah? Can I add? Okay. ครับผมสิ่งที่ดร.ไฮพยายามกล่าวมานะครับก็คือต้องการให้เห็นคอนเซ็ปต์ว่าในการชิลดิ้งมันมีทั้งส่วนที่เป็นการดูดกลืนการ absorption แล้วก็การ reflection นะครับก็คือการสะท้อนกลับของคลื่นสองอย่างนี้นะครับ
จะเป็นตัวแปลว่าเราจะเลือกแนวทางใดเป็นหลักนะครับว่าคือตัววัสดุศาสตร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในหนึ่งความถี่ในความถี่ใดๆเนี่ยมันก็จะทำได้ดีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นในกลุ่มที่เป็นพวกnon ferromagnetic material นะครับเช่นส่วนที่จากเช่นตัวอลูมิเนียมนะครับหรือทองเหลืองทองแดงพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะเน้นของการ reflection ในกลุ่มที่เป็นเช่นตัวมีความถี่สูงพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของ reflection แต่ถ้าเป็นในกลุ่มเช่นตัวอย่างในกลุ่มความถี่ที่ไม่สูงมากนักคือความถี่ต่ำเนี่ยตัวที่เป็น ferromagnetic นะครับที่มีค่า permeability สูงเนี่ยอันนั้นก็จะเน้นเรื่องของ absorption เพราะฉะนั้นการชิล low frequency เขาก็เลยการใช้พวกที่เป็นนิกเกิลหรือส่วนที่เป็นพวกเหล็กนะครับส่วนที่เป็นพวกความถี่สูงนะครับก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมต่างๆเป็นต้นอันนี้คือภาพใหญ่ๆของเรื่องของ shielding นะครับที่เป็นลักษณะกล่องปิดหรือว่า enclosure ครับ Next please. Okay, and then if we look to the shielding, I stop now for the, let's say, material reflection, absorption, and so. The shielding effectiveness of the material itself depends also on the frequency, on the geometry of the shield, kanat, size, position, where is the noise source inside the shielding enclosure, the type of the wave we had, electric, magnetic wave, material parameters, meaning permeability and conductivity of the material. Permeability, ferromagnetic materials have a high permeability, and the magnetic permeability of copper is 1. No? And the conductivity, most of the ferromagnetic materials have a low conductivity, but the copper, for example, magnetic permeability of 1 have a very high conductivity. But the whole thing is one part of the enclosure, because we don't have a box where you can put your shoes inside, all 6 sides are closed, then you have 100 dB shielding effectiveness. No, in reality we have discontinuities. Discontinuities are slots, gaps, holes, openings, where you put your ATM card inside, switch on, switch off, where you have a light, where you have a switch, something, openings. And these openings reduce the shielding effectiveness very, very, very much. ขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นสำคัญตรงนี้นะครับว่าในเรื่องของการชิลนั้นก็จะมีพารามิเตอร์อยู่5ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก frequency ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของตัววัสดุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งในขั้นต่างๆ So I would like to summarize again here on this slide. In case of an electric field or a plane wave, you need a good conductor, copper, aluminum, or to maximize the reflection loss. In case of high frequency magnetic field, above 500 kilohertz, you need a good conductor or a material with high magnetic permeability. And in case of a low frequency magnetic field, you 10 kilohertz or lower, 100 hertz or something, you need magnetic material like steel with a very high magnetic permeability. So you see, material with high magnetic permeability can shield magnetic fields. So there is no way, as I mentioned, for the magnetic field being shielded with some non-magnetic material like copper, aluminum, or something else. So the reflection loss varies depending on the type of the field. This is also to remember. Reflection loss, electric field, magnetic field, not so much. Absorption loss is independent of the field. So absorption loss happens inside the material itself due to currents, skin effect, for example.
And the metallic shielding must be thick enough. Yeah? We say from the feeling, if it can support itself, if it is a stable material, then it is thick enough to have a good shielding effectiveness. This is the summary about the material. And I think this we don't need to repeat. I go now to the openings, holes. Yeah? Because this is now the important point. If you have four shield metals, yeah? Just one shield metal, another metal, and they are not contacted together, no contact, there's no shielding effectiveness. This is only a so-called shadow effect, reflection effect. Yeah? But the currents, they cannot compensate. If I connect this square here on some points, I have a little bit more shielding effect. Why? Because between these shields, currents can flow. Here a current can flow. And then you have something which is more than only the reflection, which has also some absorption. Yeah? And if I have more of such connections, I have a higher shielding effect. Yeah? The more connections I have, the higher the shielding will be. And this is, let's say, the basic principle to understand of the shielding. So one metal, if I see a housing, an electronic circuit, and somebody puts only a metal inside, aluminum metal, this is no shielding. This is gives you a little bit reflection loss of the electric field, but this is not the shielding effect of a housing. So this means the more openings I have in such a housing, in the openings like for the screws, like for slots to put ATM card inside, or only connect with screws and the metal is might wrong, yeah? It's not very, has not contact to each other, has gaps and something, yeah, then I have a non-ideal shielding effect. The shielding effect will drop rapidly. Another thing is corrosion. If two metals are together and you have seawater, salty water, and it corrodes, then it also has a gap, a long gap, and the shielding effectiveness drops rapidly. So this means such a gap here, a gap, an opening in a metal housing will radiate electromagnetic energy. We saw in the first part, if we have one circuit like this, an integrated circuit and another integrated circuit, and there is communication, yeah? This will have here clock signal, for example. If there is a clock signal, current clock signal, this will have a magnetic field. Magnetic field depending on the frequency. This magnetic field will go here through this wire. And then here, this formula, we don't need to go closer to this formula, but you see, this will radiate. Radiate depending on the frequency and depending on the area of this gap here. So the larger this gap, the longer the slot, the more it will radiate. So if you then in the end go with your product into the EMC lab and you see, oh, there is a long slot, this radiates depending on the frequency of this noise source here. So seams, openings for controls and diodes and so on, and overlapping parts, yeah, two metals which are not close, they radiate. And then the next thing is what we have to understand about electromagnetic radiation. If the source is outside, so I have a metal housing, a box, and from the outside
mobile telephone radiates, most of the energy is reflected from the surface. We have seen before the high contribution, the high portion of the electromagnetic wave is reflected. But if I have a source inside the box, I have microcontroller. As most of the part is reflected, look at the sample, it will be reflected. And if there is one opening, due to multiple reflections, all the energy will go outside here. So if I have here 1 watt radiating, only some microwatts will go inside. If I here have 1 watt of electromagnetic energy, most of the energy will go outside. It will reflect outside, reflect, multiple reflections. This is why small energy inside a product can cause electromagnetic disturbance, radiated emission. But the interference immunity from the outside is the rare cases. Normally, if you go in the EMC lab and have some experience, you can go with 10 volt per meter, 20 volt per meter on this product, it still works. But only some microvolts inside cause already radiated emission and disturbances. So maybe this has to be understood, these two principles. Huh? So let's go to the next one. The next one, if we have some openings, like this one, yeah? These are openings like here. The openings depend on the size, yeah? The size here, or the diameter, the distance between these holes, yeah? And, or example here, the distance between the holes and the wire here, this is a mesh. And eventually you can say, if you have more of these openings, the total impact, the total, let's say, shielding effectiveness can be calculated like the parallel connection of resistors. You remember this? If you connect resistors in parallel, the inverse plus the inverse plus the inverse, and again the inverse gives you the overall resistance of the circuit then. So they are calculated together with the inverse shielding effectiveness of 1. Yeah? Meaning the more you have of those openings, the more drop you will have in the shielding effectiveness. One important issue, what also is interesting, you remember a microwave oven? The deeper this channel is, the more likely it goes into a waveguide. This is, for example, why the door of microwave ovens, yeah, is very deep inside, yeah, and very wide, because there you have the waveguide effect, and you have the shielding effectiveness, the shielding attenuation, due to the, let's say, the wavelengths of the microwave. The frequency is 2.54 gigahertz, so the wavelength is about 7 centimeters, yeah, and lambda to the half, so 3.5 centimeters you have for the waveguide for the microwave oven. And if you look to your microwave oven, it's about 4 centimeters, yeah. So the door wideness. And what is the background of this principle? If you have a shield, a closed shield, a housing, and we, let's say, radiate with a magnetic wave to it, you see, you will have something like a current induced into the surface, into the metal. And if you have a slot, there will be a drop. You see, there the current cannot flow. It must go around this. And it goes around this. And then you will have here a potential difference. There is an electric difference between the one and the other side. And if we have multiple of openings, then the current goes through, and only here it cannot flow. So the larger, the longer the opening, the worse it is. So it is better to have here a cut, and here a cut, and here a cut, and have
multiple openings. So 3 small openings are better than 1 big. This is the message here. It is much more complicated. Also, it depends on the distance from this slot to the source. Yeah, the bad thing is, if we have a large distance, meaning the distance R is more than the opening here. So far away, we have a good attenuation if the current is in the right angle to the opening. And if it is closer, so if the opening, if this R is very short to the opening, then we have, radiation is high when we have the loop in the same direction like the slot. This you have to understand. Why I tell this? Because some people, they go to the EMC lab, have a housing computer, for example, a desktop computer. And you know, there's the power supply, there's a lot of cables going to the PCB, to the system board, and then they measure and have some problems because there is a slot in the housing. And then they open, look, move the cables, close the thing, and then they say, oh, disturbance gone. Why? Yeah, because they changed the cabling. If you change the direction of the cabling and the distance, you change the polarization, and then you can have high or low radiation. This is why I want to mention this. So the opening, the diameter of the opening is one parameter, but the direction of the current loop is another parameter which is very important to understand. It can be calculated, but not here. This is only for appetizer that you see. This is one factor. If the wire is, how can I show? This is the slot. Yeah. If we have the wire like this, here, this is the wire loop. And we are far away. Yeah. There we have high radiation. If you make like this, we have low radiation. If you go close, we have high radiation. And now we have low radiation. This has to be distinguished. It's not the same. So here, radiation low, radiation high, radiation high, radiation low. So the polarization and the distance change very much about if radiation over that slot here is high or low. The next thing is the radiation, the shielding effectiveness is depending on, I mentioned here already, the diameter, the length of the slot. And for 20 dB attenuation, what we say is a good attenuation for the practice. If your slot has 20 dB, the radiation will not be enough. You have here the chart. You see, for 20 dB at 1 gigahertz, the slot, the opening, should not be larger than 1.5 centimeters. And this is not very much. Yeah. If you have 3 centimeter or more, you have already 10 dB. Yeah. You double it, it's 6 dB less. Yeah. Meaning if you have 3 centimeters, you have 14 dB attenuation and so on. So for high frequencies, you need a very, very small slot. So summarized here, yeah, the interference energy, the emission, radiated through openings depends on 4 parameters, factors. The one is the diameter, the size, the length. The other is the electric or magnetic field. The next one is the distance, how far away. And the one is the wavelength, so the frequency. These are the parameters which are important to be considered for radiated emission or immunity for openings.
ช่วยสรุปเป็นประเด็นนะครับว่าในส่วนของดร.ไฮได้เน้นประเด็นว่าถ้าเรามีพวกเป็นแผ่นชิลแผ่นโลหะต่างๆเนี่ยเอามาต่อชนกันเฉยๆเนี่ยมันเป็นอะไรมันชิลได้ไหมคำตอบคือชิลไม่ได้มันอาจจะมีปรากฏการณ์ของการ reflection การสะท้อนกลับของคลื่นได้แต่มันไม่ใช่การชิลดิ้งนำภาพกล่องที่มีการเชื่อมนะครับตรงมุมตรงกลางต่างๆอันนั้นก็เริ่มทำให้มีพาร์ทของกระแสที่ไหลได้เพราะฉะนั้นการชิลก็จะดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ดีแต่ถ้าเกิดมีการเชื่อมต่อแผ่น enclosure นะครับที่เป็นกล่องแล้วก็มีการเชื่อมต่อกันได้สนิทแนบมากขึ้นเท่าไหร่การชิลในเรื่องของเราเรียกผลสำลิดของการ SE ก็คือ shielding effectiveness ภาษาไทยก็ใช้คำว่าประสิทธิผลในการกำบังคลื่นนะครับอันนี้จะเป็นศัพท์ราชการนิดหนึ่งแต่ความหมายก็คือประสิทธิผลในการชิลเพราะฉะนั้นในการชิลนั้นเท่าที่ท่านได้ฟังมานะครับก็มองเห็นประเด็นว่าการชิลเนี่ยมันนอกเหนือจากวัสดุแล้วความเข้าใจแล้วเนี่ยการเชื่อมต่อก็จะต้องถูกต้องด้วยแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือประเด็นที่อยู่ในหน้าสไลด์นี้นะครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราแทบจะไม่มีวัสดุไหนที่เป็นชิลแล้วไม่มีรูเลยทั้งหมดนะครับมันอาจจะต้องมีการเชื่อมต่อมีฝาเปิดมีช่องสล็อตต่างๆการที่มีช่องสล็อตต่างๆเพื่อให้เกิดโลกความเป็นจริงในการใช้งานนะครับซึ่งมันมีหลักเกณฑ์ในการที่จะการเกิดช่องต่างๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีผลทำให้ shielding effectiveness นั้นลดผลลงไปนะครับหรือว่ามีค่าน้อยลงซึ่ง4หัวข้อที่อยู่ในหน้าสไลด์หน้านี้นะครับก็คือส่วนที่จะมีผลในการที่จะลดมี4แฟกเตอร์อันที่1ก็คือว่าตัวค่าระยะนะครับ D ระยะช่องซึ่งมีอัตราส่วนตั้งแต่ความกว้างความยาวนะครับอันที่2ก็คือการจัดเรียงกันของซอร์สนะครับที่จะมีผลก็คือความเข้มของสนามไฟฟ้าความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับอันที่3ก็คือระยะห่างนะครับว่าระยะห่างจากซอร์สไปยังตรงช่องหรือว่าเป็นรูที่เป็นช่องระบายอากาศหรือแกนต่างๆอันที่4ก็คือความยาวคลื่นนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นเรื่องของความถี่หรือความยาวคลื่นนะอันนี้ครับคือพารามิเตอร์ที่มีเหตุผลที่เมื่อมีการออกแบบเมื่อมีการสำรวจประเด็นของการชิลดิ้งว่ามันทำไมมันไม่เกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นการพิจารณาใน4มิตินะครับ4แฟกเตอร์นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นประเด็นหลักก็เชิญดร.ไฮต่อ next please Okay. Now I would like to show some, let's say, construction examples how to avoid openings and gaps. This I make quite short that we have some time left for discussion. Seals and gaskets, you know all these materials here. Sure. If you use them, you have to pay them. It is costs, I know, but construction like this avoids openings and increases also the shielding effectiveness of your peripheral cables and also increases the efficiency of your filters. So, and the conductivity on of this material and these two materials is decisive if this thing works or not. And there are some things that are mentioned on the next slides, but I can summarize them. Meaning this here has normally, let's say, something like a mixture of silver and nickel and or copper with some copper nickel also. There are some mixtures which have a very high conductivity, but
is useless if this is painted with some luck, with some color, then it cannot work. Yeah? So if metals work together, there must be free of color and free of oxidization. Yeah? And then the pressure here, the pressure depends if the whole thing works or not. So the shielding effectiveness is depending, for example, you see shielding effectiveness here over the frequency is depending on the conductivity, surface resistance, like it is called here. Yeah. If you have a very low, you see, very low surface resistance, which is measured in ohm per square centimeters, you can have a very high shielding effectiveness over up 10 gigahertz and more. But if you have here a high surface resistance, meaning, for example, here is something which is painted with color, it's useless to use a material like this. Then the next parameter is, so meaning the construction here must fit to the diameter. If this is too big, too large, yeah, and you press it here and make it broken, or if this is too small and it vanishes here in the groove, it's useless to use it. So overcompensation or wrong size makes the whole thing broken and the shielding effectiveness is gone. So this must be a proper mechanical design here that the shielding effectiveness works. So this must have no color. I have seen many of constructions where there is the color inside and they say, oh, why the gasket doesn't work? Yeah, sure, if it is painted, how can it work? Yeah. And another thing is, if this is, for example, this is silver plated, yeah, or Monel, which has a very low resistance, and you have here aluminum, it will have a high it will have an electrolytic how is it called, electrolytic surface here, and if some moisture and water, it will oxidize. Yeah. So also this doesn't work here. The anodic and cathodic let's say structure has to fit together. So next thing, the compression of the how you squeeze them has to fit those square here. You cannot press them more than 10% of their size. This one here, you can use 50%. And this special molded extruded gaskets, 15 to 30%, not more. Meaning you cannot pressure this 50% here, then it gets broken and also squeezes, it gets too large, and you cannot use this in your design anymore. So these parameters have to be considered in the design. Then also, it depends on how to use all these mechanical designs. If you make something like this and have a long gap, you cannot just close it with a gasket. And if you have construction like this and you have pressure here, it will open. So also from the scratch on, you need a proper design, a mechanical design, where you can really close the housing. It is very simple if it is done from the beginning on. But how many times I see something like this, and you press a little bit and the whole thing opens. So it is mechanical engineering what is important here. And if you make a design like this, you see the advantage. I don't know if I have it on here. I think I have it on my next, but I can tell it here already. What is the advantage here? I mentioned it before. It's a long channel. So if you know which is the highest frequency in my system, and you make this longer than lambda to the half, you can use it as a waveguide attenuation. So even if there is some opening here, due to the waveguide effect, it will attenuate. It's a matter of clever design. Yeah. So, and the necessary pressing force, how much do I need to pressure?
is defined already. If you use metal sheets or if you use gaskets, it is already known for the most applications. If you use 0.7 megapascal for let's say sealing, that it fits already, which means about 2 kilogram per centimeter. Yeah, centimeter, it depends how long it is. Yeah, so there is a definition, and you don't need to measure it every time, but you can calculate. There are simulation programs which can make this, but you have to consider this. Yeah, and you have to consider the lowest point of pressure. Yeah, and if this cannot be realized, then you must use more screws or fasteners. Yeah, this must be, how to say, engineered from the beginning and not later modified. No. Yeah. So the spacing between, if you look on the wavelengths, about 1 gigahertz, what I mentioned before, 1.5 centimeters. So if you have sheets and you contact them less than 20 millimeters, or sheets, metal sheets, or rails, strong rigid elements, all 50 millimeters, then it's enough. And then you have the sufficient shielding effectiveness. So here it is shown. Yeah? You remember my mentioned 1.5 centimeters. You cannot have a plane structure which has no rigidness. This is always something like non-flat, yeah? Every metal. And then you must make sure that you have either each 15 millimeters a screw or some connection, or you must put a sealing, a gasket between. Gasket, no? This, either this one or this one, or this one, screws, that you don't have the opening. And what I can tell you is the EMC, emission and immunity, in the end is the sum of all concepts together. Meaning, if we make a lousy housing and we save screws and we save gaskets, we need a better electronic design. If we make a poor filter, we need a better housing for better shielding effectiveness. If we make a good filter and a good housing, but we have a lousy shielded cable, we need to make more effort in the housing and in the electronic design. The whole picture of electronic, housing, cable together, the whole thing is the quality of the product. And when you save at the one end, you have to pay it at another end. So the whole concept depends. And one screw is cheaper than a very expensive line filter. For a common mode inductor, 50 euro, I can use many screws. And do you want to summarize, or shall I go to the next point? Can I summarize? Yeah, sure. ครับท่านผู้ฟังครับจะเห็นว่าประเด็นที่ดร.ไฮได้นำเสนอในที่ผ่านมานั้นถ้าเราจับคีย์เวิร์ดนะครับก็จะมีเรื่องของเอาละเราจะเอา housing จะเอา enclosure เนี่ยเอามาต่อกันเป็นกล่องนะครับการทำต่อเป็นกล่องบางครั้งอาจจะต้องมีการปิดเปิดมันต้องมีแกปมีร่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะทำให้แผ่นโลหะที่มีการปิดเปิดเนี่ยมันจะต้องมีการเรียกว่ามันจะมีร่องอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้าจะมีการเอาตัวแผ่นซีลนะครับมาสำหรับช่วยในการปิดเปิด
แล้วก็ประเด็นสำคัญที่อยากจะเรียนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาได้มองเห็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการสัมผัสของวัสดุนะครับที่เป็น enclosure ที่เป็น housing นั้นมันมีแกลบอยู่การมีแกลบอยู่เนี่ยทำให้ shielding effectiveness ประสิทธิผลการชิลมันดรอปไปเลยนะมันลดลงไปอย่างมากแต่มันมีเทคนิคนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเรามีความหนาของฝากล่องนะครับมากอย่างเช่นในรูปที่เขามีเป็นรูเป็นแกลบเล็กๆแต่ว่ามีระยะห่างยาวๆไอ้ตรงนี้จะช่วยในการทำให้เราสามารถที่จะชิลได้นะครับคือค่า shielding effectiveness ไม่ได้ตกลงไปมากเพราะว่ามันมีระยะของร่องนะครับที่มีความยาวเทียบกับความยาวคลื่นของตัวสัญญาณรบกวนหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะต้องขันติดกันให้แน่นเลยอันนั้นคือกรณีที่เป็นฝาที่มีโครงสร้างฟิตติ้งแบบถาวรถ้ามีการเปิดปิดมันก็จะใช้ตัวที่เรียกว่าแกสเก็ตซึ่งแกสเก็ตนี่เขาก็ทางดร.ไฮก็เน้นว่าขอให้ออกแบบให้มันเหมาะสมนะครับเช่นตัวแกสเก็ตเนี่ยมันเข้าไปในขนาดร่องพอดีอย่าให้มันโอเวอร์และกลายเป็นว่ามีการแตกหักหรือเสียหายจากการกดทับน้ำหนักการกดทับหรือน้ำหนักการยุบตัวก็ต้องให้มันเหมาะสมว่าเมื่อมันเปิดแล้วมีการคืนตัวออกมาแล้วมันก็กลับไปอยู่ในสภาพเป็นพวกตัวซิลเนี่ยนะครับพวกแกสเก็ตเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่มีความยืดหยุ่นเพื่อจะทำให้การกดทับนั้นผิวสัมผัสมันพยายามเสมอกันนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่เรียบนะครับพอมาแตกกันมันไม่ได้แตกกันสัมผัสบางทั้งหมดมันจะมีบางส่วนสัมผัสบางส่วนที่ไม่สัมผัสการเกิดแกลบตรงนี้นะทำให้ผลของการชิลนั้นลดค่าลงไปนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่เรื่องหนึ่งที่ดร.ไฮกล่าวถึงว่าโอ้ทำกล่องมาอย่างดีแต่มันไม่ชิลเพราะว่าเป็นพ่นสีหนาปึ๊กเลยพอพ่นสีหนาปึ๊กจนกระทั่งสีนั้นเป็นฉนวนนะครับไม่เป็นตัวนำทางไฟฟ้าการชิลก็ไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เองจุดสัมผัสต่างๆนะครับของวัตถุประสงค์ในการชิลนั้นจะต้องให้ตัวแบคทีเรียลนะครับฝากล่องทั้งหมดนั้นมีการเชื่อมโยงกันแล้วก็นิยามก็คือทำยังไงจะให้มันเป็น real close housing นะครับคือมีการต่อกันเป็นวัตถุประสงค์ก็คือเป็นตัววัสดุเป็นกล่องที่ชิลได้จริงๆการดีไซน์คอนเซ็ปต์ของ EMC จึงจำเป็นจะต้องถูกดีไซน์ตั้งแต่แรกดร.ไฮได้เน้นว่าไม่ใช่เราดีไซน์เรื่องนี้ดีเรื่องอื่นนะครับมีเรื่องฟิลเตอร์ดีเรื่องชิลดิ้งไม่ดีเรื่องเคเบิลไม่ดีมันจะไม่มีประโยชน์เลยเพราะฉะนั้นจะต้องควบคู่กันไปตั้งแต่ในระบบชิลดิ้งฟิลเตอร์เคเบิลลิ่งต่างๆให้เหมาะสมอันนี้ก็แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าถ้าตัวฟิลเตอร์ทำมาอย่างดีเนี่ยแต่ปรากฏว่าไปประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการใช้ตัวโม้กับนัดตัวเดียวยึดเพื่อให้มันถูกลงแต่นั่นคือทำให้เกิดผลเสียทางด้าน performance ของการชิลดิ้งไปซึ่งไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่พยายามต้องการทำนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมขออนุญาตสรุปเป็นประเด็นสำคัญเพื่อให้เราได้ไม่หลุดในประเด็นที่ดร.ไฮได้นำเสนอครับเชิญดร.ไฮต่อเลยครับ Okay, and here more again the summary about the pressure. Here the contact pressure if you have a gasket and a metal. Again here the openings, holes are not considered, only the pressure and the metal. Because you see here 125 dB shielding attenuation is only possible without any opening, but it shows you, depending on the electric, magnetic field or electromagnetic field, plane wave, it is different how much pressure you need. In the end, I recommend 8 bar. With 8 bar pressure, you are on the safe side.
But look closer to it. Plane wave, electromagnetic wave. You see pressure in bar at 1 gigahertz. You need more than at least, like I mentioned, 8 bar, yeah? And to achieve at least, let's say, 75 dB shielding effectiveness. And the lower frequency needs less pressure. Electromagnetic wave. For the electric field, you see, only if you have a little pressure, it works already. And for the magnetic field, you need a quite high pressure. So 8 bar is the recommendation to have a gasket with a metallic shield or 2 shields together. You need a minimum pressure that the whole thing works, not just put it together and not care about anything. It fits somehow. It won't. Yeah? So you need a minimum pressure to have a minimum shielding effectiveness of these gaskets. Mentioned here before, this I can make short. You see, if you have a long channel here, we have the waveguide effect, meaning here we say at least if you have the distance here, you should have you see 5 times this one should be the let's say the channel here should be the distance between the contacts you have. Then you are on the safe side. This is experience effects, and the waveguide effect have been explained at this slides before already. It depends on the wavelengths, yeah, very much. And this means each of the gaps has an impedance, because if it wouldn't have an impedance, you cannot have a shielding effectiveness. Yeah? So this is the background. And also, again, if you have grids, yeah, the size of one grid decides on the shielding attenuation you have. Yeah? And sure, this wire here should be as thick as possible. Yeah? And then in the end, this single area between the wires depends on the single attenuation of one. But I don't have it here. No. What I can explain you, if you want to calculate it, you calculate the attenuation of one of this, and then minus 20 logarithm square root of the number, overall number, is, let's say, the reduction of the attenuation. Huh? So you calculate the attenuation, shielding attenuation of 1, maybe 50 dB, and then you have 10 of those. Then it is 20 logarithm square root of 10 is then the reduction of the shielding effectiveness, because you have more of them. Huh? Okay. Next point. Some examples, no fake, from the reality what I have seen. You see chassis of a computer. Now you can see if you have the system board inside, it radiates like hell. So here the cover must be provided. Here you don't see it exactly, but there's a gap. The gap goes from here to here. That's about 30 centimeter. Yeah, 30 centimeters. So at 100 megahertz, you have 20 dB. If everything which is higher than 100 megahertz or less than 100 megahertz is 3 meter wavelengths, then you have less than 20 dB. So you need the gaskets here, but this can be measured, this can be calculated, you can see on the construction program. Another thing which I haven't explained today is, yeah, I have explained it. If you go with your noise source very close to the gap, it will radiate, meaning if you have a metal housing like this and you have here an electronic board inside and you go with the switch and the diodes through the housing, it will radiate. It will radiate here in front because you have a field through coupling. So how to reduce this? There are
noise suppression shields on the market. I have seen them on some samples, and these kind of noise suppression shields can help if the, let's say, mechanical design has shown already some mistakes, weaknesses. Yeah, you can use them, but not any. You again have to look exactly what kind of noise suppression shield, because they have different permeability, which means different attenuation over the frequency. If you look about this material, this is ferrite material with some plastics inside. Yeah? There's plastic and ferrite material molded, somehow grinded, mixed and pressed to some kind of sheets. And ferrite material has a real part of the permeability and the complex part of the permeability. And the complex part of the permeability is the resistive part, is the losses. So in this area here, the material can absorb radiated emission, magnetic and electric fields into heat. The electric field will be 90% reflected. The magnetic field will induce currents into this material and will be absorbed by the resistive part of the permeability of this magnetic material, of the ferrite. So you must eventually look and from which frequency on this material shall help. It cannot help at 100 kilohertz because there it has a reactive part, meaning like an inductor, and only it can reflect but not absorb. So let's say from 10 megahertz onwards and higher, it makes sense to use this material. How to use it? Yeah, okay, you have here some circuit, you put the material inside the shield, and if it emits some noise, it can be here converted into some magnetic currents and can absorb then. Yeah, and you see the whole, let's call it emission circle here, will be attenuated by the material here. Don't expect miracles. Expect 2, 3, 4, 5 dB, but not more. It helps as an emergency brake if the design shows weaknesses. Yeah? Again, also, if you have some electronic PCBs, yeah? You have maybe here a microcontroller PCB and here a buck converter or something, and here you have an analog digital converter, and you see, okay, it couples some noise. There you can use it. Yeah, you can use the noise suppression shield and attenuate 2, 3, 4, 5 dBs. Maybe it's the decisive factor for bringing the product on the market, then it is worth. But don't calculate with such, let's say, measures from the beginning on. A good design can never be repaired by measures like this one. A weak design. It must be a good design from the beginning on. Yeah. And now the second part, grounding, if there are no cache. Can you repeat? Sure. And เป็นส่วนที่ดร.ไฮได้แชร์ไอเดียเรื่องทุกอย่างในการดีไซน์จะเห็นว่าในเรื่องของเทคนิคการชิลลิ่งนะครับเราก็ได้เผชิญแล้วครับว่าประเด็นที่หนึ่งคือมันต้องชิลดีนะครับหลักการมันต้องถูกต้องถ้ามันจะต้องทำงานตามสภาพความเป็นจริงนะครับเช่นมีช่องมีรูเพราะฉะนั้นขนาดของช่องของรูนั้นตอนนี้เราก็ชัดเจนนะครับว่ามันจะต้องถูกกำหนดโดยบทบาทของความถี่ที่เกี่ยวข้องขนาดของรูที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมทั้งลักษณะของแฟกเตอร์ที่เรียกว่าเป็นเวฟไกด์เอฟเฟกต์นะครับบางครั้งเรามีการเปิดปิดแล้วทำเป็นลักษณะของขอบเหลี่ยมที่มีการขนานกันยาวๆมันไม่สนิทก็จริงแต่มันก็ช่วยให้ shielding effectiveness ของการชิลเนี่ยยังสูงอยู่ได้ดังนั้นการเข้าใจเรื่องของโครงสร้างทาง
ทางไม่ว่าจะเป็นตัว housing นะครับหรือตู้หรือกล่องนะเราต้องเข้าใจในเรื่องของวัสดุศาสตร์มีรูปหนึ่งนะครับที่ทางดร.ไฮได้กล่าวถึงเรื่องของภาพนะครับที่อยู่ในส่วนของตัว material นะครับที่มันเป็นภาพของค่า permeability กับค่าของความต้านทานหรือว่า loss ที่เกิดขึ้นกรณีที่อาจจะเห็นว่าภาพที่2นะครับที่เป็นภาพของมันเป็น loss ที่เกิดขึ้นนั้นอันนั้นก็คือยิ่งย่านความถี่ที่มีย่านความถี่สูงมันก็จะเหมาะที่จะเป็นตัว absorb เป็นตัวทำให้เกิดการกำบังขึ้นที่ดีได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอุตสาห์ทำมาดีหมดแล้วปรากฏว่าพอจะถึงตอนเอาสัญญาณ LED ไปหน้าจอเราก็เดินสายออกไปนะครับแล้วก็เดินทะลุแล้วก็ให้ LED ไปอยู่ข้างนอกที่ตรงนี้นะครับแค่การเลือกช่องเม็ด LED ที่มีขนาดใหญ่ก็แปลว่าเราในการชิลตรงนั้นเรากำลังทำให้ shielding effectiveness มันหายไปนะครับเพราะว่าการที่มีช่องมีขนาดใหญ่มันก็จะทำให้มีการปล่อยความถี่ที่อยู่ในซอสที่อยู่ภายในกล่องนั้นนะครับในตู้นั้นเนี่ยมันก็จะออกไปได้ง่ายดังนั้นการเลือก sizing นะครับรูแกปต่างๆก็ต้องเลือกให้อย่างถูกต้องและมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าถ้าเราใช้วัสดุในการทำกล่องเป็นคนละชนิดกันมันก็จะเกิดกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าค่า oxidation number ของตัววัสดุมันแตกต่างกันมันก็จะทำให้เกิดสนิมทำให้เกิด corrosion ซึ่งการเกิดสนิมหรือ corrosion นั้นจะทำให้เป็น bad contact เมื่อเป็น bad contact การชิลมันก็ลดลงไปนะครับประสิทธิภาพในการชิลก็ลดลงไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางดร.ไฮได้กล่าวแล้วก็มีวิธีง่ายๆนะครับบางครั้งตัวละพอดีไซน์มาอาจจะไม่ค่อยดีมาแก้ทีหลังก็มีลักษณะของการทำลักษณะที่เรียกว่าเป็น noise suspension sheet นะครับนึกอะไรไม่ออกก็ลองนึกถึงเวลาไปเดินตามตลาดนัดนะครับมันจะมีแผ่นหนึ่งเรียกว่าติดอะไรนะรั่วของสังกะสีของอะไรขันโลหะให้รั่วเนี่ยหรือว่าหม้อที่รั่วเนี่ยมันก็จะมีเป็นแผ่นพวกนี้จะมีทั้งกราวนะครับทั้งส่วนที่เป็นเมทัลชีทส่วนพวกนี้มีส่วนเอาไปแก้ปัญหาลดปัญหาของshielding effectiveness ได้นะครับบางส่วนในประสบการณ์จริงๆที่เคยมีโอกาสแก้ปัญหาพวกนี้มันก็อาจจะเป็นทางเลือกเสริมนะครับสำหรับแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ทุกอย่างจะต้องดีไซน์มาถูกตั้งแต่แรกนะครับของการดีไซน์ EMC อันนี้ก็คือที่ผมอยากจะช่วยจูนช่วยสรุปในต่อท้ายของเรื่องของ shielding ซึ่งก็รบกวนเวลาพวกเรามาจริงๆก็อยากจะให้มีการเบรกนะครับแต่ว่าท่านตามสะดวกแล้วกันนะครับแต่ว่าจังหวะต่อไปเนี่ยหัวข้อต่อไปเนี่ยเป็นหัวข้อสำคัญเลยครับ grounding system เนี่ยเกี่ยวข้องกับปัญหาทางด้าน EMI EMC เนี่ยตั้งแต่ระบบใหญ่ตั้งแต่ product ตั้งแต่ device ตั้งแต่ PCB level หรือเรียกว่า circuit หรือเรียกว่า assembly level ไปจนกระทั่งถึงระดับที่เป็น component level ครับก็ขออนุญาตเชิญดร.ไฮบรรยายต่อครับ Yeah, the grounding system. The grounding system has something to do with the housing, with the shielding effectiveness. What is ground? Ground, if you look in the literature, in the books, if you look at the seminars, is it the chassis? Is it the signal ground? Is it the color, the copper color on the plastic housing, or is it the cable shield? In general,
if we talk about ground, is for safety, it's a wire. For electrostatic discharge, yeah, it's the surface of the housing. In EMC, it's low impedance of from one point to another point. Then how to deal with the ground, how to use this wire, how to use the housing. The ground, I think, this is one of the root causes why we have EMC. Yeah? This is the root cause of many weaknesses, problems. And if somebody comes from the RF, high frequency, R&D development, he never thought about ground maybe in the past because it looks different in the high frequency, because it's usual. You start with a completely different approach than people from the audio systems or digital systems or talking about EMC. Why? This is shown on the next slide here. The problem is the current flow between the point A and the point B. We have electric charges between 2 points, and they cause, due to conductivity, a current. And it's usual, like if you, for example, use the Altium designer, or you even more clear, you simulate with LT-Spice. You simulate the circuit here. But who really, honestly, considers the return path? The return path is normally seen as 0 ohm, 0 inductance. It's on the circuit diagram, it's a piece of black paint. It's the ground. And everybody thinks this is the 100% ground, no problem. But eventually, this is what causes the problems in EMC, in RF design, in analog design, in shielding effectiveness, in the housings, in the PCB, everywhere. It causes a voltage drop. And the voltage drop means signal distortion, quality in the signal, in degradation in the product, interference emission, and if very bad, malfunction. So the return path has to be taken into account. So there are different approaches. There's a serial ground concept shown here. One piece, another piece in series all together. And it has disadvantages. There's another approach where we have like a star connection here, reference point where we connect all together, and it has disadvantages. I always say a ground concept is a constructive, a mechanical attempt to reduce parasitic impedances to a reasonable value or level. I can call it another way. And ground concept is to repair mechanical failures. Because here you see the currents they add. This noise current here and this noise current here you can measure here, and here in the end you have all the noise currents. So here you will have the biggest drop of noise currents. If you go to the other one here, it may be okay, but this is the longest one. There you have a long distance, and they all add here, and each of them has noise currents. And if you connect them, you will have a loop current here. So all they work in the range of 100 kilohertz, but not more. And as mentioned before, the one who is used to design in the high frequency design, maybe I tell you why, because my background is this here.
I come from the microwave design. When I started as a young engineer, we developed for the professional satellite communication circuits in the range of 20 and 30 gigahertz. And then you work with boxes of this, which is eventually brass. It's brass with silver plated, and then you have one block of metal you connect everything to, and then the world is okay, because the connection between the circuit and the metal then itself decides over the parasitic impedances here, but this can be made very short way, then the whole thing works. Yeah, sure, you can't realize all your circuit design like this, but this means if you have a metal shield with a good conductive surface and you connect everything to it, like a ground plane in a PCB, and connect everything to it, then you're on the safe side. As soon as you start wiring around here, making like this before, you lose. Especially in terms of transient suppression, of high frequency filtering, of electrostatic discharge, stability, and all these things, you lose. So you need voltage drops to minimize. You need to consider here also the skin effect. If you talk about gigahertzes, yeah, this has not zero impedance. It hasn't zero impedance, a low impedance, and it is the best concept, but it is not the miracle. It has also limitations. And for safety reasons, you know, here you need the connection to the protective earth. Huh? So for all the concepts zoomed up, this is the best one. If you have a PCB, you can, let's say, make something like, I know there are concepts, they say, okay, I have, for example, here I have a buck converter. The buck converter has silicon carbide or gallium nitride switching push-pull amplifier, the 150 volt per nanosecond, and this causes ground bouncing. And here I have an analog digital converter, which then is very sensitive, and I have ground drops. Okay, you can isolate here, but you can, with this are the board locks connect. These are the connections to the housing. You can isolate here and use then capacitors or inductors to, let's say, guide the high frequency and high current losses or voltage drops wherever you want, but you have still one reference, which is decisive. Again, what I mentioned here is, I'll show it in an example very soon. You have here connection, here connection, here connection, but you don't connect hard. You only isolate it and connect it by a 0 ohm resistor, by a SMD ferrite, or by a capacitor. I will show you an example soon. For the mixture then of, let's say, RF and audio, I also recommend here, to separate those grounds then because of the common return path here, where you can use the audio, as mentioned before, with separate by a SMD ferrite, which, for example, here, how to say, separates the high frequency current to the audio path here. Yeah, this is what I show you on the next sample then. To connect the ground to the housing, there's a possibility. If this is, for example, the layer stacking, and you have here the ground, you have here the VCC, you can separate here the VCC plane, use it as an additional, let's say, wire with the copper here, have the ground plane, have the signal plane. The signal plane, you use the ground filling here, you use the filter design here. We will see in the next chapter how to make the filter design in the layout. And for example, with the gasket we have learned before, you can connect the ground here to the bottom of the chassis. That you have a direct connection here for the filter or for the ground to the chassis here. Yeah, possible contacting to the housing via gasket.
So let's go to this example. We have, for example, a DC input filter. We have a buck-boost converter, and we have an MCU. We have here connection to the controller. We have a sensor, for example, sensors for heat, temperature, whatsoever. We have here a communication port to the next MCU. So a quite large system. So how to deal with this grounding here? If you need to separate, because for example, you have here a very powerful buck-boost converter and you worry that the sensor port is disturbed by the big power ground bouncing by the noise, because you know the ground plane has an endless resistance somehow. It's not zero, yeah? So you will have a voltage drop. What you can do is separate the grounds here. So if you look at the PCB, this is the input filter, the DC input filter, DC input filter. This is the buck-boost converter, buck-boost converter. And this is the MCU, the computer with the sensor port. Computer with the sensor port. I have separated it. Yeah, this is the print from the, let's say, placement from the Altium designer. And you see what I have done here is a ground, let's say, separation. These are three different partitions, but what is important here is I have screws here. Screws. Screws which can connect some layer to a metal plate. And I have 0 ohm resistors where I can connect the ground layers or the VCC layers together. Let's go to the next step. This is the ground. I have separated a power ground, a filter power ground, and this is the digital ground, and this is eventually the shield ground of the housing. Why so complicated? Yeah, okay, the filter ground, the filter power ground. What is the reason here? Why we have this? Here we have the input filter. We have the transient protection. We have the transient protection from all this. Let's say if this is a long cable, for example, for the line, the power line, you have to have here the varistors, you have to have the Y capacitors, you have to have all that powerful filter design and the transients for the surge protection. If you connect this together, you will have the surge transients as a voltage drop in your digital ground here. So you have to separate it here. And then after the filter, we go to the power ground. The power ground is the buck converter ground here, but already reduced with the transients and the emission by the filter. And then we go from here to the digital ground. And all together are connected, I show on the next slide, are connected to the metal housing here. We have a metal housing. We are all connected. So the next is the VCC. This is the supply layer, the VCC layer. The filter power ground and the VCC are the same, because at the filter, we don't have a power supply. So we use the VCC ground, the layer for the power supply. We use here as the filter ground and connect it with wires. So they are just in parallel. For the buck converter, sure, we have different grounds. We have the input to the 16 to 32 volt here. Yeah, this was a DC-DC converter for 16 to 32. So this is for the, let's say, automotive industry. Then we go to the power. This is the power ground for the switching converter, buck-boost converter. And then this is the output filter, the 24 volts. And then we have here the 5 volt area for the digital MCU. And here we have the reference for the filter. But all together, you see,
They are separated here, still separated, not in parallel, because if they are in parallel, for example, the 5 volt with the 12 volt ground, you will have capacitive coupling. So this filter power ground and the VCC, what we use as the power ground here, they are in parallel. They are not overlapping, for example, with the power ground. So you don't have an overlapping here. This must be separated. So this is wrong here and this is good here. The overlapping between this area and this area is okay because it's the same, let's say, circuit group. But it is not allowed that this area here overlaps here. Yeah. So the control electronic, the input filter, the buck boost converter, and the peripheral connectors, the areas must be separated. If they overlap, you have capacitive coupling. So here again in another, let's say, drawing, if you have here the ground, the digital ground, and we have here the separation to the shield ground. You remember? Shield ground, and this is the functional ground here. Ground, shield ground. Digital ground, MCU, shield ground for the filter. MCU, digital ground, shield ground. We have everywhere this one are these connectors. You know them maybe from your PCB at home, from your computer board. This is the connection to the metal housing. This is your ground plane. This one is the connection to here, to here. This one is the housing. And what we do is this. Circuit 1, circuit 2, circuit 3, circuit 4. Going back, circuit 1, circuit 2, circuit 3, and the filter, which is not shown here, circuit 4. Here it is shown, circuit 1, circuit 2, circuit 3, circuit 4. And they are all connected together to the metal housing here, but they are separated in the signal function. So the filter ground is separated from the PCB. The filter ground is separated from the PCB. Here with an inductor. You see? This is an example of the USB controller here. USB controller in the peripheral area. The housing here, you see? The housing. This is the USB-C plug here. Is connected to the shield ground, to the metal housing here. But the wires here inside, here the wire, the black wire in the USB cable, is connected here as a signal via inductor to the ground here. So the grounds have to be, depending on the functionality, here separated, but they all have the same reference, the metal chassis. This is the important point here, to have the same reference for everything. Otherwise, it won't work. Questions so far? If not, we are through. ประเด็นสำคัญว่าในพาร์ทที่มีโครงสร้างของเซอร์กิตหลากหลายนะครับก็ที่บอกว่ามีกราวของแต่ละระบบนะครับเป็นส่วนๆ separate หรือว่าแยกกันแต่สุดท้ายมันก็จะมีการเชื่อมต่อไปยังระดับของตัว common chassis นะครับหรือว่า metal sheet เนี่ยรวมกันอันนี้คือเหตุผลที่ทางดร.ไฮได้นำเสนอเรื่องของคอนเซ็ปต์เรื่องของตัวในระบบ grounding system นะครับว่า grounding นั้นมีหลายเหตุผลในกลุ่มใหญ่ๆก็คือ1เพื่อความปลอดภัยอันที่2ก็คือเพื่อเป็นจุดรีเทิร์นของกระแสและที่สำคัญก็คือจะต้องทำให้ค่าระดับในกระแสไฟฟ้าเนี่ย
เป็น reference เดียวกันอันนี้คือหลักแยกความทั้งหมดแล้วก็ได้นำเสนอตัวอย่างของในการออกแบบว่าในเคสของการออกแบบจริงๆนั้นมันมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนนะครับตั้งแต่ในส่วนของpower supply ในส่วนของการเชื่อมโยงไปยังหลักๆก็คือมีวงจรไฟฟ้าเช่นตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ DC to DC คอนเวอร์เตอร์มีส่วนที่เป็นไมโครนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์คือคอมพิวเตอร์แล้วมันก็มีการเชื่อมต่อกันนะครับมีในระดับสัญญาณนะครับคราวนี้เรื่องของตำแหน่งเรื่องของการวางเลเยอร์ต่างๆเนี่ยคนที่เป็นดีไซเนอร์นะครับก็จะมีวิธีการวางตำแหน่งแต่ตำแหน่งต่างๆนั้นถ้าอยู่ในพื้นฐานที่วางต้องไม่เกิดการรบกวนในแต่ละส่วนเพราะว่าในวงจรต่างๆระดับ power แตกต่างกันแต่ก็จะมีการเชื่อมต่อหรือว่าวางระบบของตัวกราวดิ้งไปอยู่ในพื้นฐานของตัวchassis นะครับที่เป็นชิ้นงานโลหะร่วมกันนี่คือคอนเซ็ปต์ของในพาร์ทที่เรียกว่าเป็นพาร์ทที่2นะครับพาร์ทที่2มีเราเริ่มต้นจากเรื่องของ shielding เราเริ่มต้นด้วยของfiltering นะครับแล้วก็มีเรื่องของ grounding อันนี้คือตอนนี้การทำของเราเนี่ยผ่านมาทั้งหมด2 นาทีใน2 นาที2 ชั่วโมงประมาณ12 นาที If you like, I can make we can put the projector up and can make a summary of the whole picture of the shielding and the electronic and the cabling, everything. We may have turned the camera and then I can make a summary of all on the board if you like. If you still have time. Or we answer questions, but I can also make an overall summary. You have to overall up to you. เพื่อให้บรรยากาศในการบรรยายนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนฟีดแบ็กขึ้นมานะครับผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะนะครับที่เราจะสื่อสารกันแล้วก็เปิดเป็นเวทีสำหรับท่านที่มีคำถามคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะต่างๆนะครับจะได้เรียนรู้ไปเพื่อกันเพิ่มพูนความรู้ไปมีมุมมองแตกต่างกันดังนั้นผมจะเมื่อกี้ดร.หาบอกว่าจะให้ขึ้นเป็นจอใหญ่ไหมแล้วก็เขียนเป็นชาร์ตทีเดียวก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมขอเสนอว่าเราอยากจะให้การบรรยายนั้นนะครับได้ประโยชน์ร่วมกันก็คิดว่าคงจะมีคำถามต่างๆเกิดขึ้นนะครับขออนุญาตทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายคณะผู้จัดรายการของเรานะครับก็จะมีหน่วยงานของทาง Kumwell เนี่ยช่วยดำเนินการประสานงานท่านเพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามต่างๆเนี่ยขอให้ท่านส่งเข้ามานะครับแล้วก็จะได้ขึ้นหน้าจอแล้วก็นำลองหยิบทุกคำถามต่างๆเข้ามาพูดคุยกันเลยครับท่านใดมีคำถามจากสอบถามด้วยทางเสียงทางภาพหรืออีดิทมายินดีนะครับเชิญเลยครับ We open for the question or comment. And if you like, I make an overall, let's say, summary from part 1 and part 2 to show how all things come together to one picture. Yeah, but there I need the board. I must make it with the board marker. Mm-hmm. ทีมงานครับมีคำถามเข้ามาสิครับถ้าจะให้นักข่าวสรุปอยู่ที่บอร์ดแล้วเราใช้ข้อมูลจากนั้นได้ครับ
สำหรับเอกสารนะครับหลังจากการบรรยายแล้วนะครับจะจัดส่งไว้ให้ทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับไม่มีปัญหาครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมจะขออนุญาตเซตหน้าการนำเสนอโดยการที่ครับต่อไปก็จะเป็นการบรรยายสรุปในที่ในพาร์ท 1โดยย่อแล้วก็รายละเอียดในพาร์ท 2นะครับโดยดร. Heinzนะครับขออนุญาตดร. Heinz please. Okay. I would like to combine part 1, part 2. Let's say the overall concept, what I have introduced you to the many hours before, that you get a feeling what I am talking about. And I hope you can read it. We start with what? Okay. We start where, we start with what? Every electronic circuit working with an alternating current produces a magnetic and electromagnetic field. So we start with an integrated circuit. We have another one. And if we connect them, and have current flowing through, it will radiate. An electromagnetic field. And this field is depending on the current, frequency to the square, the area A, depending on the distance we observe. So we have a PCB. And this PCB produces electromagnetic energy.
So when we have PCB producing electromagnetic energy, we would like to shield it. So we make a shielding. If this shield has an opening, it will radiate this electromagnetic energy. This is what we have discussed today. Depending on the frequency, on the wavelengths, on the diameter, it will radiate. So we must close this thing. This is one of the parts. The more we close, the better the shielding effectiveness of the housing is. No, it's not a disconnect. You just switch on and off. Okay, sorry. Yeah. So we need here material, the housing which can shield. And then we have said this must be something like a closed cabinet. And the less holes, the less openings, the better the shielding effectiveness. But then I have said, we have cables. We have a cable. For example, we connect a mouse here. Should be a mouse or keyboard or something. And we have a shield. This is the cable shield. And the cable works only, the shielding effectiveness works only if you connect it on both sides. You will see that if you open the mouse, the cable shield is connected to the ground of the PCB. And we also have to connect it here. Only then we have the proper shielding effectiveness. But this again means if the housing is not good, there's openings. There's no ground because it's only a metal sheet. So we need housing to it. And this shield has a ground. And if you want to filter it, you have to make a filter. We have an interface. We want to go out here. And here we have noise. What to do? Yeah, we will see next time. We need a filter. The filter can be a low-pass filter. For example, this one. But then what to do? We need a ground. This one needs a ground. So if this, for example, is the DC-DC converter producing a lot of noise at this ground, we say, okay, we make something which I have mentioned before. We make a filter ground. Filter ground means, when you look to the last slide, we have the PCB. This is the PCB. And we have, I call it digital ground. And we have a filter ground. Shield ground, I have called it. Shield ground. We separate the two grounds. Why? Because we say, this ground here, for this filter, it's not for the USB signal. No, it's for the noise. So we connect it to the housing and call it shield ground. Shield ground. Yeah. This is the shield ground. And this circuit here has the digital ground. But you see, the digital ground is connected housing at another place, but it is still connected to the housing by a screw. So this is how to separate the thing. Why? This we will see next time. It has a reason. I can start on it. We have basics. For example,
if you have a controller, this controller has a ground here, and you want to filter here against transients, for example. Filter here, and you want to with a TVS diode, for example. If the charging comes here, this TVS diode has to clamp. If this ground and this ground have too much potential difference, we will have an offset, and this here will burn. So we separate, go here to the housing, and go here to the digital ground. And then this can clamp here, energy to the housing. This still has this required ground. This is the background why you need to separate the ground system here. But eventually at the housing itself, at the bottom metal, they are connected, where they have, let's say, the same reference. This is what the approach I want to show. So from the shielding of the cable to the ground, reference ground for producing the energy going out here, or also can, for example, radiate here into this traces here, and the traces on the PCB has to be filtered. The filter has to have a metal reference ground, housing, and the shielding has to be connected on both sides. Then you have the overall picture. Is a little bit clearer now?ไม่ทราบมีผู้ฟังทางออนไลน์นะครับมีคำถามหรือข้อสงสัยไหมครับคือข้อความเงียบๆไปนะครับนี่คือโอกาสที่ดีมากๆที่ทุกท่านได้มีโอกาสได้ฟังการบรรยายสรุปโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่สำคัญในเรื่องของประเด็น EMC อยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมแล้วก็แสดงข้อคิดเห็นนะครับว่าประเด็นใดที่ท่านมีข้อในใจหรือว่าไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้เลยครับเชิญครับนี่ก็คือตัวอย่างที่เป็น case study นะครับที่ดร.ไฮได้นำเสนอว่าที่มาที่ไปของการชิลลิ่งนะครับตั้งแต่ในส่วนของระบบงานจริงทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มีพาร์ทมีส่วนต่างๆกระบวนการในการเช่นกรณีการชิลลิ่งทำไมต้องมี2จุดของการต่อสายชิลลงกลางทำไมถึงจะต้องมีการเชื่อมโยงส่วนต่างๆแต่ละส่วนสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาของการแผ่กระจายของคลื่นได้อย่างไรอันนี้คือประเด็นที่อยากจะให้ท่านได้ติดตามแล้วก็ได้ให้ความได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเอาไปออกแบบใช้ทางด้าน EMC มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีไม่มีคำถาม no My one. okay Okay, if have later we can send email or something. No problem. have further conclusion or No, so far it's. okay I can continue with another part, but I think that it's heavy enough for today. โอเคครับขณะนี้เวลา 16:00 นะครับก็เป็นเราก็ผ่านการดำเนินการมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเราเริ่มตั้งแต่บ่าย 1:30 ถึงบ่าย 4:00 ในส่วนของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับมีจำนวนอยู่ประมาณ60 ท่านตอนนี้นะครับก็หวังว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นกิจกรรมที่
หนึ่งก็คือสร้างความตระหนักและความเข้าใจทางด้าน EMC พาร์ทแรกดร.ไฮได้พูดถึงในเรื่องของประเด็นสำคัญของ EMC ซึ่งผมขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเริ่มจากความหมายของเครื่องเหล็กไฟฟ้าที่มันเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ความเสี่ยง risk analysis และมีการประเมินระดับของความเสี่ยงในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเหล็กไฟฟ้าเป็นตั้งแต่ขนาดเบาขนาดกลางจนกระทั่งขนาดใหญ่เรียกว่าเป็นการประเมินความเสี่ยงเรียกว่า risk assessment หลังจากนั้นดร.ไฮก็ได้ชี้ประเด็นสำคัญเพื่อให้เข้าใจเรื่องของ EMC ว่าเกี่ยวข้องกับอยู่ใน4ระดับทางด้าน EMC ที่เกี่ยวข้องก็มีระดับใหญ่ที่สุดก็คือระดับที่เป็นระบบนะครับ system level รองลงมาก็จะเป็นระดับที่เป็น product หรือ device level อันที่3ก็คือระดับที่เรียกว่าเป็น assembly หรือ PCB หรือ circuit level ระดับที่4ก็คือระดับที่เป็น component level ทั้ง4ระดับนั้นจะมีโจทย์มีความเป็นมาของม่อนกันหลายส่วนแต่ส่วนหนึ่งที่มีความของม่อนชัดเจนก็คือเรื่องของ grounding นะครับมีความสำคัญแล้วก็มีการได้กล่าวถึงเรื่องของ grounding ในบริบทว่า grounding นี่เพื่ออะไรนะครับเพื่อ safety เพื่อรักษา potential ที่เท่ากันเพื่อเป็น return path นะครับแล้วก็ grounding ของแต่ละส่วนต่างๆก็จะมีหลักเกณฑ์ในการทำงานซึ่งถ้าเราพิจารณาต่อไปจากเรื่องนี้นะครับดร.ไฮก็ได้พูดในส่วนพาร์ทที่2พาร์ทที่2เนี่ยพูดใน3ประเด็นนะครับเรื่องของประเด็นที่1คือ shielding หรือการกำบังคลื่นอันที่2ก็คือในส่วนที่เป็นตัว filtering นะครับอันที่3ก็คือในส่วนของ grounding ซึ่งทั้ง3ส่วนนั้นก็มีรายละเอียดตามที่ดร.ไฮได้brief ได้นำเสนอแล้วก็ได้สรุปโดยการเขียนให้เป็นเรื่องราว I can tell some more things, maybe some ideas for next time also. If you would like to join next time, it will be more the electronic design and filter design. We can already think about bringing some problems, questions, examples from your daily life. I'm very long in the business already, and I know one of the biggest problems is less the radiated emission, but very much, let's say, transient protection of the devices. Many of the notebooks, many of the telephones, many of the electronic devices get broken because of the weak electrostatic immunity. And this is the first approach. I haven't mentioned it today because step by step now. Why is it so difficult? If you look, I don't know how long you are in the business, because you are many of listeners now, maybe some only 5 years, maybe another people 15 years. If you look back 10, 15 years ago, we had the TTL and the CMOS logic with 12, 15 volts, maybe working at 1 or 2 megahertz. Now we have dropped in the supply voltage to 1.3. We have silicons working with 0.8 volts already. And we have frequencies in the gigahertz range. We work on, let's say, experimental designs with gallium nitride transistors, where we have 150 volts per nanosecond rise time. If you consider, you have here interfaces, for example, let's take what everybody knows, with the gigabit Ethernet design. The gigabit Ethernet has a voltage level of 750 millivolts at an impedance of 150 ohms
100 ohms differential. Meaning, if you look, this is about 5.6 milliwatt on energy, what you have. We have an interface with 1 gigabit, has roughly a bandwidth of 65 megahertz, and we talk about 5 milliwatt of energy, and then behind a controller with 0.1, 0.3, 3 volt power supply, and then you go with your 25 kV electrostatic discharge to it. And these are the challenges today to make a product which is reliable and can work around the world with the not recommendations, not the taste, no, standards. CE mark, FCC, CTEC, the international requirements. And the problem nowadays is, if you want to be competitive as a company, you must be a global player, meaning you must sell in other countries. And then competitors, magazines, customers, they look at the quality. It has to work. So it is time to market, and it is quality you have to deliver. If your product radiates 3 dB much, nobody sees. But if your product reboots, if somebody switches on the light or touches a little bit the product, everybody can see. And then you get it back into your factory. And this can be bankruptcy of the one or the other company, which I have seen not only one time. So it's not a nice to have nowadays to understand this. It's not a nice to have. This is the value of the company, the value of the product. And competitors all around the world fighting with this. Because more gigahertz, lower voltage, lower price. Look, Alibaba, AliExpress, Amazon, and all the other names. How do you choose? The cheapest one. But you still have to fulfill everything. And this is eventually what is the challenge nowadays. Engineering with the least effort, but the best quality. So it is just my honest recommendation to deal with things like this. And this is what I would like to end my presentation today with these words, because I know this issue causes headache and it's very, very, very difficult to understand in the overall concept. I try to help, and please be not shy if you have questions. Be not shy if you say, hey, this one, I don't understand. I'm sure if you ask another 50 behind, say, good, he asked, I have the same problem. And this is my honest recommendation. And if I said something wrong or you have another opinion, please let me know. I'm open to learn too, because we are still not at the end of life. So thank you very much. And Okay. Dr. Heinz, thank you very much, all the audience, and please have a big hand for Dr. Heinz Zenkner. อย่างที่เรียนนะครับว่า EMC นั้นอาจจะมีหลายประเด็นมาก แล้วก็การปฏิบัติต่อเรื่องราวต่างๆนั้นบางท่านก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกแต่ไม่เป็นไรครับมีทั้งหมด5พาร์ทนะครับพาร์ทที่เป็นพาร์ทที่2ดร.ไฮได้กล่าวกับเราว่าอยากจะให้ถ้าท่านมีประเด็นมีโจทย์นะครับเราก็สามารถที่จะส่งท่านสามารถส่งข้อความหรือว่าโจทย์ต่างๆขึ้นมาเป็นคำถามในบางครั้งหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะสอบถามหรือยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรแต่การที่มีความต้องการนะครับหรือประเด็นปัญหานำมาก่อนเนี่ยก็จะได้มี case study ในการนำเสนอในครั้งต่อไปครั้งต่อไปก็อีก3เดือนข้างหน้านะครับเป็นเรื่องของซีรีส์ของ EMC พาร์ท 3นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการดีไซน์ฟิลเตอร์ในเชิงละเอียดนะครับในเชิงลึกก็หวังว่าการบรรยายวันนี้นะครับจะสร้างความตระหนักภาพความสนใจแล้วก็
ให้เห็นประเด็นสำคัญว่าเมื่อเราเข้าสู่สังคมที่จะต้องมีความเสถียรของการสื่อสารระบบสมาร์ททั้งหลายระบบ IoT ที่เสถียรบางครั้งเราก็จะเจออุปสรรคในเรื่องของความไม่เข้าใจหรือตั้งแต่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆแต่ถ้าเรารู้ root cause analysis ตั้งแต่แรกนะครับว่าเกิดจากอะไรสำหรับ presentation ที่ดร. ไฮแนะนำเสนอนะครับก็จะส่งให้กับผู้เข้าร่วมบรรยายที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางดร. ไฮแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านรวมทั้งทีมงานของ Kumwell ที่อยู่ในฉากหลังนะครับที่ช่วยในการประสานงานช่วยสนับสนุนช่วยเซตอัพอุปกรณ์ต่างๆให้เกิดการนำเสนอในวันนี้สำหรับผมในตัวแทนของบริษัท Kumwell Corporation มหาชนนะครับก็ขอบคุณแล้วก็say something Yes, again, I would like to invite all the participants. If you have a problem with a circuit design, a layout, or a product, you are invited in it next time in some email, some paper, or directly here through the door, and we can try to analyze and show if we have an idea how to troubleshoot. So everybody is invited to show any EMC problem which we can discuss. You can neutralize it that no company is shown or something that you don't violate some regulations, and we can just discuss it and show it as an example, if you like. ครับก็ดร. ไฮก็แสดงความมุ่งมั่นนะครับว่ายินดีที่จะตอบรับหรือว่ารับฟังข้อคิดเห็นหรือว่าโจทย์ต่างๆทางด้าน EMC แล้วก็เป็นนโยบายของ Kumwell นะครับ Kumwell Corporation มหาชนที่มีเจตนาที่จะมุ่งมั่นในการมอบความปลอดภัยสู่สังคมตามสโลแกนที่ว่า Safety to Society ครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอปิดการบรรยายหน้าบัดนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ